stanse bele. Eh? Ma sei ndata a Torino par far un congreso?